Mon cœur qui a souffert, qui a été brisé, déchiqueté. Déchiqueté par des milliers de petits morceaux. Morceaux que vous m'avez piétinés de votre esprit néfaste, triste, négatif, sombre. Vous avez voulu me façonner à votre image. Eh bien, désolé de vous décevoir. Mais je suis venue pour vous annoncer que vous avez échoué sur toute la ligne. Vous êtes sans scrupules, sans respect, sans cœur. Vous me vouliez faible, triste. Vous rêviez de me voir tanguer et tomber. Fortement épuisé, il m'est arrivé de m'écrouler. Je l'avoue aujourd'hui, vous avez bien joué votre jeu. Et échoué sur mon île déserte, seul, j'en ai lancé des SOS. Je les ai même hurlés à la terre, au ciel, à vous. Et j'attends toujours votre réponse. Enfin non, je n'attends rien de vous. Sauvé, je le fus, mais pas par vous. Une bouée de sauvetage, j'en ai saisi une, mais elle ne fut pas lancée par vous. J'ai avancé un pied après l'autre, un pas après l'autre, un jour après l'autre. Je visualise ma destinée et ne m'arrête pas dans le passé. Le passé, le présent, le futur. Le futur est difficile. J'aurai de nouveaux obstacles à franchir. Je ne cours pas après mon passé, mais je marche vers l'avenir. Des rêves plein la tête, plein mon sac, je ferai tout pour y parvenir. J'ai déjà prévu ma journée de demain. Je vais sourire. Je vais rire aussi. Un peu ou beaucoup, on verra bien. Mais en tout cas, je vais vivre et me sentir libre. Vous savez, je ne suis plus une enfant et des désillusions, j'en ai connues. Désormais, je savoure les bons moments qui se trouvent parsemés sur mon chemin. Un chemin où je croise de temps en temps de belles âmes, des personnes gentilles, d'autres un peu moins, des bons, des beaux, d'autres moins bons et moins beaux. Vous l'aurez compris, des gens différents, comme vous, comme moi. Nous sommes tous différents, mais pas inintéressants. Il est temps pour moi de vous saluer. Vous le voyez bien, je suis heureuse, souriante, épanouie. La vie est faite de pleines possibilités. Je me fais confiance, je vous fais confiance désormais. Tout n'a pas été rose entre vous et moi, mais comme on dit, sans rancune. Je tourne la page, je ferme le livre et je vais en écrire un nouveau, rempli de joie, d'amour et un peu de poésie. Et je vous souhaite à vous, à nous et à moi, le meilleur pour les 1000 ans à venir.